Мин тылым, мин тохтор тойугум, мин тылым, мин туойар хомуһум, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым, үс саха төрүөҕэр үөрүүлээх күнүгэр мин ырыам ылланыа, мин аатым ааттаныа. Үтүө киэһэннэн күндү Даппарай олохтоохторо, ыалдьыттара, театры сөбүлээччилэр, кэрэни кэрэхсээччилэр. Бастатан туран, бүгүҥҥү Олоҥхо күнүнэн эһигитин, эһигитини итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Хайа баҕар норуокка кини туох баар үтүөтүн, үчүгэйин, кэрэтин, өркөн өйүн, самныбат санаатын, чаҕылхай талаанын, сырдык ыратын, холобурга суох хорсунун иҥэриммит уһулуччулаах дьон баар буолаллар. Ити уһулуччу дьон уһун дуу, кылгас дуу олохторун усталаах туоратыгар туох бар баар дьон өйдөрүн, санааларын, кыахтарын, дьоҕурдарын, күүстэрин, күдэхтэрин, төрөөбүт ийэ дойдуларын туһугар үтүмэн үгүс үлэни үлэлээн, ким даҕаны кыайбатаҕын кыайаннар, ама киһи айбатаҕын айаннар, норуот албан аата киэн туттуута буолаллар. Саха норуотугар биир оннук киһи Платон Алексеевич Ойуунускай буолар. Бүгүҥҥү биһиги тэрээһиммит саха омугун чулуу уолун, саха саарынын киһи кэрэмэһин Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылыгар ананар. Сэтинньи күнүгэр Кыллаах нэһилиэгин олохтоохторугар түөлбэлэр икки ардыларыгар драматическай туруоруу күрэҕэ биллэриллибитэ. Былатыан Ойуунускай айбыт айымньыларыттан туруоруохтаахтар. Түөрт түөлбэ баарыттан биир эрэ түөлбэ көхтөөхтүк кыттарын туһунан иһитиннэрбитэ. Сайаапкатын биэрэн үөрбүтэ. Бүгүн эһигиннигитигэр кыттыахтара Кустук түөлбэ салайааччы Раиса Пантелеймоновна Макарова. Кинилэр талан туруорбут айымньылара Ыраахтааҕы ыйааҕа икки оонньуулаах комедия, режиссер-постановщик Юлия Афанасьевна Корнилова. Бу пьеса аан бастаан 1917 сыл кыһын Томскайга суруллубута. Мин оччоҕо Томскайга учуутал институтугар үөрэнэ сылдьыбытым. Бу мин аан бастакы үлэм. Маҥнайгы аата «Олох долгуна» диэн түөрт оонньуулаах драма. Якутскайга тура сылдьыбыта, онтон кэнники соҕотох төрдүс эрэ оонньуутун туруортара сылдьыбытым. Маҥнайгы үлэм диэн кэриэстээн уонна маҥнайгы дьон хараҕын аспыт дьыаланы көрдөрөрүн быһыытынан икки эрэ оонньуутун хаалларан суруйдум. Бу комедия аҥаардас Таатта эрэ улууһун дьонун көрдөрбөт. Атын да улуустарга бу маннык айдаан барыларыгар буола сылдьыбыта. Бу манна көрдөрүллэр мунньах, бу манна суруллубут боротокуол Тааттаҕа Дьүлэй нэһилиэгэр суруллубута. Ону улуус быраабата сабан кээспитэ. 1934 сыл Москва, Ойуунускай. Сэриигэ баран суоҕу үчүгэй көрөөхкүй. Сэриигэ саабыланнан быһыта охсуһаллар үһү. иэдээни да. Ити мин бүүргэһинэн туоһу тиэтэнньэрим курдук кыстыгынан кэйсэллэр үһү. Бабытайым! Ой бунна! Дьаадьаданнан, тэргэнинэн бүтүн куораттары үлтү тэптэрэллэр үһү. Ой, сүрүкэтиҥҥии сүрүкэтэн, оҕо манна баран суох үчүгэйи көрөөхтүөй. Аана сылуутаҕан эрэн сүрэҕим эппэҥнээтэҕин. Ийээ, ону-маны саҥарыма эрэ. Киһи сүрэҕэ быара ордук хамныыр. Уйбаанчык баарын ити курдук саҥардаххына, хайа ол киһибит ордук хомойуоҕа. Тулуйбаппын ээ, сокоом, тулуйбаппын. Ийэ сүрэҕэ ыалдьаахтыыр буоллаҕа дии. Ата бэйэн эдэр дьахтар аһыан ааһыа даҕаны көссүүгэ наадыйан, көссүү көстүө, эргэ наадыйан, эр көстүө. Оттон саамай күөгэйэр күҥҥэ сылдьар буоллаҕыҥ дии. Сырайыҥ да маҥан, Этиҥ хааныҥ оонньоотоҕуна, сүрэҕиҥ эппэҥнээтэҕинэ, атыырга наа диэн туруоҥ буоллаҕа дии. Оттон мин эрэйдээх бу ыар баттыккаллараммын, икки хараҕым көрбөт буоламмын, субу түөрт муннугум тоҥхоччу кырыаран Ити көмөлөөгүм кэннигэр курдук сытаахтыырым буолуо дуо? Оо, сүрүккэтиннэ! Эттэҕин тыыннаҕын тоҕо баҕас сүрэй! Мин ол икки кыһыл көмүс чыычаахтарбын ханна быраҕан барыа диэҥҥин саҥара-саҥара олордоххунуй? Баччааҥҥы диэри мэнигилээйиппин олох өйдөөбөппүн. Аньыылаах-харалаах курдук санаммакка олоробун. Ол аньыылаахха диэтим да. Буруйдаахха диэтим дуо? Ол эн айыгын мин аахпытым да. Дьэ айыылаах буоллаххына ол алаас томтордон арда халары билэн эрдэ. Буруйдаах буоллаххына ол тыалар билэн эрдэхтэрэ. Көрө ол миигин баайылааҥҥын үрүҥ атым ииһиккин де. Көрдөм аны. Оо, дьэ. Дьиэдээн таҥнар буоллулар. Ийээ, хатана ыл табахта көр. Ити мин хомойбучча эрэ саҥарабын. Эйигин инник хаһан да саҥарыа диэн билбэтэҕим. Оҕом барахсан, иитим сыыһы. Оттон ити маннык ону-маны баттыйдахпына сүрэҕим тэптиир, хараҕым сырдыырга дылы буолар. Ол эн бука хоргутума тарол. Ээ, сөп-сөп. Оннук-оннук. Ону-маны лахсыстахха киһи алдьарга тыгынара. Дьэ, оннук тарым. Ол гынан баран ытта киһи тыыннаах киһи аҥарын охтор баҕайыта буоллаачы. Тыаҕа тамаһа оҕустахха ноор мас тыаһыыр баҕайыта. Ээ, оннук оннук. Экэм кэлдии Хайа ыалларым дорооболору. Дорообо, дорообо, киирэннин аас. Ыалбыт Огдоочо киирдэ дуу? Туох сэһэн нуобастаах отой? Алааппыйа доҕор, иэдээн дии, алдьархай бөҕө буолбут дии. Дьэ этимэ даҕаны, күн сиригэр туох алдьархай буолбут Диэмэ даҕаны. Ити күн судаарбыт дьыалата буорайдаҕа дуу, хайдах дуу? Ээ, ону мен хантан билиэхпиний? Ото этэллэр дьэ күн судаар онтон таҥараттан ыйаахтаах диэн, онтон хантан буорайаахтый? Ол бүтүн норуоту таах тоҕо хомуйдахтарай? Кыһалҕа баара чахчы буоллаҕа дии. Оксе, Ол эн барытын күн судаар кыһалҕатын барытын билэн олордоҕуҥ аһа. Эн ол күн судаар хас кыһалҕалаах барытын билэн олордоҕуҥ. Дьэ хотон хадьараан буоларыҥ буолуо. Көттө маны. Көрө ол соҕуруу дойдуга сахалары хайдах эрэ кэпсииллэр үһү. Саха ытан кэбис биирдэ ытан кэбистэҕинэ били тириитин тииҥ тириитин алдьаппатын харахха түһэрэр диэн. Кус-хаас этин алдьаппатын диэн эмиэ оннук моонньугар ыталлар үһү дииллэр ээ. Дьэ онтон биһиги сахалар орто сымыйа кэпсээнтэн буорайаахтаабыппыт буолуо. Күн судаар маннык толкуйдуур быһаарааһа. Тыһыынча сахадаххан биирдэ таҥаастаҕына тыһыынча немец хаптас гына түһүө. Ото иккилиитэ таҥаастахтына иккилии тыһыынча туура хаптас гына түһэрэн буолуо диэн арааһа оннук хотоккуйдуур быһыылаах күн судаарбыт. Оннук оннук. Отой ити туох дииллэр? Ол гынан баран ити сымыйа диэн дьэ куһаҕан дьыала. Арааһа ити улахан ол эрээри дьэ муода улахан кыһалҕа буолан биһи дьоннорбутун ылан эрэллэрэ буолуо. Арааһа мин санаабар Оннук оннук. Эн ол алгын ылыахтара диэн токкуйдуур аахтуугун быһылаа эмээхсин. Отон билбэппин, баҕар ылыахтара даҕаны. Тыыннаах киһи холлуо дуо, сааннан баҕа сытар буолуохтаах. Арай били бэйэтин дьоннорун дэҥнээһи диэтэҕинэ ылбаттара буолуо ээ. Дьэ оннук. Ото ити этэллэр ээ. Үөһэннэн сылдьан кыргыһаллар үһү. Оо, бадьаххай. Уоннанан эмиэ сылдьан кыргыһаллар үһү. Онто ынырыга дьиэ олох били дьааттаах алгыны оҥорон ыытаннар мөлүйүөнүнэн киһини бииргэ өлөрөллөр. О, Господи! Господи! Чүк, чүк, чүк. Дьарааһа бу биһигини имири эһээри гыннылар быһылаах. Кыыллыын Сүөдэрдиин бары киһилиин арааһа эстээри гынныбыт быһылаах. О да оннук быһылаах. Ото ити мин уолгун ылыахтара дуу? Акаары уолгун? Ээ, махантан билиэхпин. Хастарын билиэхпин баар ылыахтара баар суох. Урут санаабар өллөҕүнэ айах аҕыйыа диэн дии саныыр этим. Билигин кэнникиннэн аһыйар буолан иһэбин. Бээһэ Роман ойоҕо чахата айах боҕуруо диэтэҕэ үһү. Оо, инньэ диэбитигэр өһүргэнэн өлө сыстым олох. Испин хайыта өһөстүм. Быһыыбар, дьэ, эн эргэ наада, эн эриҥ бардаҕына, эр наада буоллаҕына, мин уолбун эккирэ эккирэтэргэр сырайгын, хараххын силискин утукка быһа түһээйэҕин, ордукпар саҥарыма эрэ диэтим ээ. Айыыта киһи күлэрэ. Оттон оннук. Ата тыыннаах киһи холлуо да, ол эн уолуҥ да онно баҕар ыҥырдахтарына бардаҕына даҕаны, хааллаҕына даҕаны туга эмэ туһалаахтыа буоллаҕай. Оттон оннук. Төбөтүн элээмэт буолан иитэн элиир бөҕө буоллаҕа дии. Оннук буолла. Оннук, оннук. Отоннооҕор ойуун нэтээгэннэн өлүү үүтүн бүөлүүр дииллэр дии. Оннук. Дьэ бу оннук буолар буолла. Ээ, хайа бу Огдооччуйа баран эрэҕин да. Аа, дьэ бу Ээ, бэйэбин бу ыксыыбы. эмиэ барсыыһыкпын. Ухата уһук кэлэн эрэ. Аргыстара. Аргыстаһан, аргыстаһан. Эбэҥ ыалларыгар таарыйан эмиэ сонун истэн иһин. Анаар ырытан кэлиэн Оннук, буолла. оннук, оннук. Оо, дьэ дьыала бөҕө буолбут иэдээн. Бу Ийээ! Ынахтарбын алтаатыбын! Хайа көмүстэрин тиийэн кэлиннэр баттын. Оҕолорум барахсаттар. Дьэ киирэн олорон чэйдиэхпит. Дядя, куда там суораттаҕын? Ээ, оҕолорум маладьыастар. Билигин аҕабыт сэриигэ бардаҕына эһигини биһиги иитиэххит ээ? Мин иитиэм буоллаҕа дии. Маайыс иитиэ дуо? Наай гыннаҕына ас астыа, Ынаҕы мин буоллаҕына от охсуом, мас мастыам. Киһиргэс баайдааҕар улахан. Эн мас мастыаҥ да эн тохсуоҥ. Но эн иитиэн дуо? Ынахтаргын? Чачах суспакка аһаан эбиһимэ. Мин оҕолор маладьыастар. Эһиги биһигитин иитиэххит, иккиэн өлүөххүт. Киһиргэс баайдааҕар улахан мин да улааттахпын үлэлиэм ээ. Оҕолор, суспаккаҕа таһаан, ийэҕит билигин ынахтарын бэрийэн киириэҕэ. Баай, арай ийэм саллаакка ыла кэллиннэр эн ханна саһыаҥ этэй? Мин доо, мин тэтиикпэр тахсаммын, ходуум аллараатыгар саһыам этэ. Дьон саҥатын иһиттэхпинэ, алларааннан сыыллан бараммын аннараа баһынан тахсан кэлиэм этэ. Тыый, титииккэ да. Онно тарбас абааһыта кэлиэ суоҕа дуо? Кэбис титииккэ саһыма кэйээрин кэлиэҕэ. Ити быыпсайдаах титииктэригэр кэйээриҥ баар үһү. Кэйээриҥ биһиги титиикпитигэр кэлиэ суоҕа. Биһиги титиикпитигэр нэтээки төбөтө анньыллан турар үһү. Онтон олус куттанар үһү. Мэкчиргэ төбөтө кылыс гына турар Кэйээрин мэкчиргэттэн куттанар үһү эмиэ. Хараҕа бычыс гынар үһү. Чычык-чычык, оннооҕор мин куттанабын. Кэйээриҥ өйдөөх буолуо дуо? Биһиэхэ үс эрэ торбос баар. Быысайдаахха биэһэнчэ торбос баар үһү. Онтон кэлиэ дуо? Итини оҕолорго кэсайаҕын. Тыый, баайдаҕа кэпсиэхпиний? Ол кэйээриҥ быычайтан куттаммата буолуо да? Оннооҕор таҥара дьиэтиттэн куттаммат. Тыый, кинини антан Ылдьаа Барылык тоҕо үүрбэтэ буолуой? Кини оннооҕор абааһылаах киһини үттэ охсон түһэрэр үһү. Таҥара дьиэтин алдьаттаҕына, бэйэтин буруйугар туруо дуо? Халлааҥҥа киниттээҕэр улахан туохтар бааллара буолуо? Күнүс дьон көрбөт бириэмэтигэр хотуубуттан тахсаммын, сиспэр ыраах бараммын дьэдьэннээн сиэҕим. Уонна эниэхэ аалыаҕым. Тыый, тыаҕа тахсыма, онно эһэ баара буолуо. Эйигин тырыта тыытан сиэн кэбиһиэ. Ээ, мин эһэттэн куттаммаппын. Киһиргэс диэбэр оннооҕор оҕом куттанар. Акаарыскай диэбэр. Киһиргэс диэбэр. Туотаайы буоллах буутаа. Акаарыскай диэбэр. Хайа, хайа туох буоллугут? Уолун кинини сынньаары гынар. Суох, туох да буола иликпин. Хайа Маайыс тоҕо харылаата хотоҥҥо диэри иһиллэрдэ харылыыра. Кыыһым улааттаҕын иһэр, акаарыскай буолан иһэр. Эй, дьэ хайда ону маны хаҥараҕын. Ийээ, уолун киһиргэһэ диибин диэн, абааһыттан да куттаммат үһү, эһэттэн да куттаммат үһү. Уонна сымыйаччыта диибин диэн, быыпсайдаахтан кэкиэлээрин куттаммат үһү. Хайа бу уол сымыйаччы буолаары гыммыт дии. Билигин хата чэрчиккин үргээн биэриэм ээ. Аны ник сымыйанна кэпсээн көрө. Албынчык буодахпын да. Оннооҕор Бөкчөрүскэ кэсээбитэ үнүрүүн. Хата, Маайыска дьөлбө ону маны кэпсээн-кэпсээн баран. Эй, дядя! Здорово! Здорово! Хаһаайка оҕотун диэлэ хаайка туох хайда олордугут? Оттон биһиги туох омуннаах буолуохпут? Этэҥҥэ олоробут. Ото арай бу киһибин сэриигэ ылабын дииллэр дьиттэр. ытаама, ытаама. Күн сытаары көмүскүү барар диэн улахан үтүө дьыала буоллаҕа ини. Оннук, оннук. Отто баран өлөн хаалыа диэтэххэ да суоһа бэтэ. Мин үөрэххэ уһук дьахтар оттон кутталбын эрэ билэбин буоллаҕа дии. Сорохтор үөрэҕэ уһукпут диэн үөрэҕэ уһук хараҥабыт дэспэттэр, кинилэр эрэ чугугар аһаллар. Ити Бүөчээн миигин хомпуустуу сылдьар үһү. Манна диэн эттэххэ, нэһилиэккэ да улууска да биирдии эмэлии күлүктээх киһи баара ини, оннооҕор көтөргө-сүүрэргэ биирдии сирдьиттээх баҕайыта. Ээ, мин ону билбэт үһүбүн да, уолум баҕар нэһилиэккэ улууска туһа киһитэ буолуоҕа дии. Мин ону миигин ону уолун үрэх дьаамыгар дьаам сүүрдэ ыытта сэриигэ ыыппата диэн сирэй харах аспаттара буоллар сөп буолуо этэ. Хайа, ол Бүөччээн оҕонньор эмиэ хайдах буоллаҕай? Сүрүккэтин баҕас, дьонтон да толло түһүө эбит дии. Дээдэ кэл, утахха чэйдэһэ түһүөх. Олох устуутугар устуута үүт-үкчү улахан өрүс уутун курдук. Хаһан да быстыбакка сүүрэ уста турар. Олох устуутугар биирдии киһи биирдии киһи олоҕо дьиҥ долгун курдук биирдэ эрэ дьирим гынан ааһар. Холобура кинини күн судаар уларытар кыаҕа суох. Таҥара ай ыйбыт чааһа туола биирдэ уларыйыахтаах. Дьэ хата ону бар дьон бука бары билэллэр. Дьэ ама дьээдьэ үлэлээбэтэх дииллэр үһү. Ээ мин күн судаарга уонтан тахса сыл кулутуу гыннаҕым дии саныыбын. Арай бөлөһүөктэри үөрэппит үөрэхтээхтэр олох уларыйарын билэллэр ини. Арай биһиги истэрбитигэр ким уус тыллаах барыта кырдьыга этэр. Үөрэх быһыыта улахан дьыала быһыылаах. Үөрэх диэн улахан дьыала буолла. Сорох үөрэхтээхтэр үөрэхтэринэн туһаналлар, дьон санаатын иирдэннэр дьон санаатын иирдэн туһаныахтарын абыраныахтарын баҕараллар. Алдьархайтан аһылык таһаарыналлар. Ити Бааска оҕону ыл. Кини үөрэҕин бүтэрбэххэ сылдьан учууталларын хобулуур үһү. Улуус суруксутун көрүстэҕин аайы үөҕү оҥостор үһү. Баайдар кутуруктараҕын диэн Сирэй харах анньар үһү. Дьэ, сүрдээх киһи үөскээн эрэр дииллэр үһү. Дьэ, ол тугун сүрэй? Дьон аатын киттиппэтэр, дьон суобаһын ыраас киттиппэтэр, дьон суобаһын туохтаабатар баар суох киһи буолуо этэ ол. Биһигинник оҕонньоттор өй харах оҥостуо этибит буолла. Киниттэн ким илин былдьаспыт үһү? Хайа, хайа Хэмэнчик, иэскин хайдах дьаһайан барар буоллуҥ? Миэ туох этэҕин? Хайа бу туох иэһин ирдэһэн бардын? Ой, дядя, икки үс сыл көһүтэн көр. Өлүөм буоллаҕай. Өллөххө ити ааныс төлүөҕэ. Хайа, иэс буолан баран төлөммөт иэс баар буолуо да, хастын да бараҥҥын ойоҕун аатыгар хабалата суруттаран биэр. Хааллараа. Тыы дядя аһын. Оҕуһа оҕуһа суох хайдах олоруохтарый? Аһын. Дьэ оҕускун биэримэ даҕаны. Кыһарыйан ылбыта аһымматаҕа диэн диэҕин. Мусор хаала! Көр да маны! Суос соҕотох оҕуспутугар хараҕын уурбут буола-буола 110 ылардааҕар көмөлөспүтэ аатыран биир көлөччүбүт илдьэ бараары гыммыт дии. Тохтуу түһүөн ээ! Ийээ, куттаныма, оҕуспун ыраах тыаҕа үүрдүм. Ээ, кэм барахсан, оҕукка молодец. Хайа бу хайдах буоллугут? Туох буолла? ардыгар. Туора олору. Дээдэбит ити оҕуспутун илдьэ бараары гынна. Оҕуһу бараххан тыаҕа баран оҕуспутун кистээн кэлбит үһү. Молодец. Дээдэ Оо, дьэ, саатар буолуом Сэмэнчик хараҕынан ыалдьарабыта дуу, одунунан ыалдьарабыта буолта буоллар, сэриигэ барыа суох эбитэ. Хараҕынан ыалдьар дьоннору сэриигэ ылбаттар үһү. Оннук үһү. Дьэ, таанньа, но! No! Билигин биһиги эһигини кытары ыйытыктарга ыйытыктарга оонньотуохпут. Уонна билигин Былатыан Ойуунускай туһунан. Үтүө киэһэ буоллун, биир дойдулаахтарбыт. Миэхэ да учуутал киһи быһыытынан буолуо, ыйыппыттарда биэриэххин биэриэххин сөбүлэйэн көрдөспүттэрэ, онон дьэ онон диэн кэлэн турабын. Бу ыйытыктарга эппиэттээтэххитинэ, хоруйдаатаххытына эһиэхэ бириис көрүллэр. Онон буоллаҕына үчүгэйдик толкуйдаан тураҥҥыт дьэ эппиэттээх көрөөрүҥ да. Бастакы ыйытык буоллаҕына маннык диэн буолуо. Платон Алексеевич Ойуунускай дьолунан араспаанньата ким диэний диэн. Так, Слепцов дииллэр. Так, Слепцов да дьонунан араспаанньата Сөп, аха, Слепцов буолар. Таадиир баал Диана Дмитриевнаҕа барар. Иккис ыйытык буоллаҕына Платон Алексеевич Ойуунскай үтүө аатын үйэтитэн кэриэстээн Наһаа элбэх объекка иҥэрэн тураллар. Дьокуускайга памятниктар бааллар, театрдар бааллар. Холобура, бу 2019 сыллаахха ыам ыйын 31 күнүгэр ханнык улахан объекка кини аатын иҥэрбиттэрэ диэн Ханна? Аэропорт диэтилэр аһаа Саргылаана Иннокентьевна дьиэ хаалылла. Платон Алексеевич Ойуунскай бииргэ төрөөбүттэрэ хас оҕо эбиттэр диэн. Платон Алексеевич Ойуунскай бииргэ төрөөбүттэрэ хастары? Сэттэ. Сэттэ да. Катера манна арыы ыарырҕатар буоллаххытына туох аһа эппиэттэри сөп буолуох эппиэттэрэ кэпсиэххиттэр. Түөртэр дуу, биэстэр дуу, аҕыстар дуу, уоннар дуу. Биэстэр. Биэстэр. Клим молодец, тата уоннар диэтэ. Сөпкө эттэ, уоннар эбит. Платон Алексеевич Ойуунскай сайылыгым аата диэн. Тохтобул. Тохтобул аа, сапыкыннааҕар Спартак Николаевич аҕа сөпкө эппиэттээтэ. Хас биирдии бэйэлэрин биирдии баалы ылан эрэллэрбит. Хаамай чэпчэки ыйытыыны ыытыар билигин. Платон Алексеевич Ойуунскай ханнык улуустан төрүттээҕий? Ээ, элбэх киһи эппиэттээтэ быһыылаах. Таатта диир, аха. Аа, кэлиҥҥэ биэрэбит. Кисмаалы? Аа, кэлиҥҥэ биэрэбит. Сардаана Платоновна Ойуунская диэн кыыстаах дии. 1999 сыллаахха аҕатын туһунан суруйбут кинигэлээх эбит. Ол кинигэтин аата ким диэн туох диэн ааттааҕый диэн. Өйдөөн истиҥ эрэ маннык кинигэлэр бааллар. Онтон хайата буолуон сөбүй диэн. Аҕам олоҕо диэн ааттаах дуу, аҕам сырдык аата, ийэм кэпсиир, эбэтэр аҕабар сурук диэн дуу. Аҕабар сурук. Аҕабар сурук диэтиҥ да? Аҕам сырдык аата. Хоруйа сөп буолла. Марьяна Борисовна. Платон Алексеевич Ойуунскай саамай улахан айымньытын аата туох диэний? Дьулуруйар Ньургун Боотур. Марьяна Борисовна. Иккис баалы буолар дьэ. Будулҕан тумаҥҥа, чырдааннаах дьыбарга буораппыт буруота бурҕаннаан оргуйар диэн хоһоону бары билэҕит дии. Аһаа, оҕо сылдьан, оскуола сылдьан үөрэппиккит аҕай дии. Бу маннык тыллардаах хоһоон аата ким диэний? Өрүөл кэриэ. Өрүөл кэриэ. Өрүөл кэриэ. Өрүөл кэриэ. Өрүөл кэриэ. Өрүөл кэриэ. Э, онно бүтэ да? Бүттэ да? Өссө биир вопрос. Өссө биир вопрос. Чаабылла маннык диэн ыйытабын. Ойуунскай төрөөбүт сыла. 893, онтон ыйа уонна күнэ. Дай сюда. Марианна Борисовна. Марианна Борисовна. Кәрі дохсуна тысты. Махтал буолуохтун Айталина Аркадьевнаҕа. Оны Диана Дмитриевна икки боппуруоһугар бүттэ. Оны чэ испиктээкилбит иккис чааһын көрөбүт. Дьоннор, Думбура дьайыҥара Күн судаарбыт бэрт улахан ыйааҕы ыыппыт. Турам, күн судаар ыйааҕын истиҥ. Министрдэр саханы сэрии үлэтигэр ыларга сөрү-сөп диэн күн судаарга дьыала киллэрбиттэр күн судаар ону ааҕан баран саханы ыларга сөрү-сөп диэн сирэй бэйэтэ илии баттаабыт Николай Второй диэн илии баттаабыт Петербург быйылгы дьыл от ыйа бу ыйа анныгар Иркутскай генерал-губернатор Линзе тойон саханы бэрт түргэнник хомуйуп тардыҥ диэн ыйаах ыыппыт. Дьэ, мин биир боппуруос ыйытардаахпын. Ити кыра хараҥаайы сэриигэ ылбаттар диэн кэпсииллэр дьоҥҥо. Оттон мин бастакы уолум эппэт кэлэҕэй муҥнаах. Иккис уолум кыҥнаҕар, төрүү кыҥнаҕар төбөлөөх. Оттон үһүс уолум сөрүөстүбэт сүнньүлээх. Дьэ тойотторум, Эһи кумааҕытыгар инньэ тугу эмэ суруйбуттар да ол туһунан? Дьол чааһанын быһаарыы суох. Күн судаарыммыт тугу быһаарбытай? Туох алдьархайай? Ээ, куһаан саха аайы татааргын аанна. Оннооҕор мин уолбун хараҕын биир Туох туратаан кыайан эмтээбэтэ, хата билин туһа буолаарына балаа. Хата хараҕынан кытарчы көрө-көрө мин һырдьыа буоллаай тиийэн. Дьэ бу Сэмэн оҕонньор тылын тоҕо уһуна бэрдэй? Дьэ киһи ону-маны тойотторто тугу да ыйытыа уох диэ эн тускуттан. Тойотторум, ата этиҥ эрэ хаһыттан хаһыгар ылар буолбуттарый олонно. Онтон уолтан арыт биирдээххэ дылы. Оо, сорбут да буолар эбит. Дьэ ити баар. Эдэр сэнэх күүстээх күүстээх дьоннорбут бары бары ыһылар дии. Олорбуппут биир эрэ сыллаах буолсу дии. Күн судаар оҥорбута тоҕо тоҕо тэппитэ тоҕо бэрдэй. Ууга уокка анньылыннахпыт ол. Оннук оннук кэпкэтэ. Түү оҕонньор туох тылын тылластын? Инник тыл, инник тыллаһарыҥ хатаммата буолуо. Сатанны сатамматын. Сатанны сатамматын. Ол милиция уолун кэнниттэн хааламмын түөрт диэн буруотун турбатын буруотун унаарытарбын билбэппин. Ону маны хаҥараннар. Дьүөчээн оҕонньор сэрэн эрэ. Манна эн мас балаҕанын буолбатах, суут дьиэ буолар. Бүтүн мунньаҕы тутуор, күн судаар утары күөмчүлүү тураҕын. Сааппаккын даҕаны, хара тылгынан хааргыы олороҕун. Алҕаан кэриэтин. Баар дьоммут үрдүк дьоҕунаска ылан кэлиэтилэр. Баччастаат, киэҥ хаан буолан кэлиэт. Дьэ, Хабырына кандидат Хабырына кандидат дьэ булан иттэн тоҕо сүрэ бэрдэй. Ол биһи сэриигэ барбыт оҕолорум алын тириилэрэ хайдан хара хара хааннара халыйан үрүҥ уһун уҥуохтара хаппырыйан үлтүрүйэн улуу сэриигэ барбыттара. Ону эн манна дьон ортотугар күлүү гына олороҕун. Дьэ туох диигит баар дьонум? Дьэ ол мин оҕолорум онно бараннар чыын-хаан дуоһуна сылыахтара дии санаабаппын. Апараал дуу, ньадьараал дуу, граф дуу, кинээс дуу, апысыар дуу, майор дуу буолан кэлиэхтэрэ дии санаабаппын. Арай эн күлүүгүн олорох дьоҥҥун, дьэ санаан көр, ол онно бараннар биһи дьоннорбут дьаалара уотун, дьааттаах салгыны тулуйуохтара диибин да. Дьэ мин ол онно сааҕа самнаран уокка умайан өлөллөрүн дьолунан аахпакка турабын. Адьастаат, адьастаат, адьастаатын кинилэргэ чаардахтаах кириэс Ону билэҕин да, Даадара уота кинилэргэ, дьааттаах салгын батыта кинилэргэ. Ону эн билэҕин да? Хаамай күрдьүгэтэ. Хайа үтүө дьоммут бары баран эрэллэр. Инньэ диэн хайыахпытый? Умса түһүөхпүтэ буол, үүрүү күүһүнэн барбыт буолуо Хайа, ол мин үүрүү күүһүнэн сүөһү курдук үүрүллэн баран, атын дойдуга баран өлүөхпүн баҕарбаппын. Манна дойдубар сылдьан өлбүт ол да астык буолуо этэ. Ол биһи сордоохтор туспутугар хас үрүйэбит тыабыт баһа барыта баранна ини бараммата дуо? Һыы, онно хас сыл сылдьыахпытый ол? Дьэ мин улуу эчэскэ өлүөхпэр дылы сылдьыам этэ. Аргыйар эн, тообун туйдугун. Буннаан эрэбин да, бунтуйдаама диэбит буола-буола, хата көр, ити хабырынар дьокутааккын көр. Кини баар дии, дьонун күлүөлэк гына оҥосто олорор. Ити инник тойонноохтор диэбиттэр туох тойон буолуохтай? Биһи билэрбитинэн инитэ дьиикэй. Былырыын идэмэрдээх оҕустан туоран сиэбитэ. Уонна баран мааматын төрөппүт ийэтин көрбөххө-харайбакка ыал устун малаан ыытан баран онтукайа хоргуйан өлөөхтөөбүтэ. Ону бары билэбит. Итинник. Бу ис дьоннор үһү дуо? Кинилэр бөрө курдуктар дии. Итинник тойонноох кэриэтин тойоно да оҕолорбут ордук. Кэл! Бу преступление билигин сиибиккэ Туруксут! Протоколла турай. Бу бүтүн мунньах ортотугар күн судаарбыт утары көмтүлү тураҕын. Тааппаккын даҕаны. Оо, сорум да буолар эбит, суох соруо эбитэ буолта буолла. Үс уолум эриигэ баран дьиэлэри кураанахтаммыта. Оттон мин буолана хаатыргаа барар буоллум буолбат да. Дьэ баар дьонум оо күн суудаар көмүскүүр буолахына эн көмүскүүрүҥ эбитэ дуу. Күн таҥара баар дииллэр, таҥара да көрүө ини. Баар дьонум, эһигиттэн көрдөһөбүн, суут үлэһиттэригэр илиилэригэр биэримэҥ миигин. Барыбыт туспутугар сорбутугар түбэһэн бараары гынным. Ону билэҕит да? Сорбун, сорбун диэн иэдээн да буолар эбит. Бэйэ оҕотоор, тохтуу түһүҥ эһи. Бастаан боротокуолу истиэххэ. Бүттэ. Мин бу хабанар хандьыдаат күн судаар бүрүстүөлүнэн иннигэр көнө сүрэхпинэн ыраас суобаспынан слосуу гынарга хааннаах андаҕайбытым. Бөҕө бирисээгэҕэ кииртим быһыытынан бу маннык протоколу оҥотторон илии баттаабытым, бэчээт уурдум. Бу нэһилиэк киһитэ Бүөккэ уола Бүөчээн оҕонньор бэрдимсэйбит Бэрииһэп аймаҕа Төрүттээҕинэн алта уонугар дьээбититтэн баппатах дьэллик майгылаах, дьиэҕэ баппатах дьэллик, далга баппатах дал, далга өлүөр өйүнэн сылдьан иирбэтэх да иитирбэтэх да сылдьан түөһэйбэтэх да алта уончалаах эрэ соруйан буун оҥорон мунньах ортотугар күн судаарбыт умса уурда, ууга-уокка аста диэн бүрүстүрбүттүү тыл эттэ, ону таһынан бу дьээбэҥ күн судаар ыйааҕар утары туруораары Мин эһигитэ буоллар күрүөм этэ, Амма биһиги буолбуппутун иһин үрэх баһа, тыа тайха баран мыт үһү диэн суруйан уккулуйулаах тылы тылласта. Бу дьиэҕэ баппатах дьэллик далга баппатах. Сааһынан тухары дьээбэ үөннээх бэлэс миигин күн күн судаар көннө сүрэхтээх, ыраас суобастаах итэҕэллээх бирисээгэлээх кулутун үөххэн үөттэ куһаҕаннык буруттаата. Иннитэ идэмэрдээх оҕуһун иллэрээ сыл уоран сиэбитэ, биэлэрин буоллаҕына ииппэххэлэр кумалаан кумалаан курдук хоргутан өлөрбүттэрэ диэн тыл эттэ. Бу тыл таҥара да билбитинэн бар дьон да көрүүтүнэн буолла суоч сымыйа. Онон суох олох сымыйа, онон уопсайынан ыллахха улахан буруйдаах хараҥа анньыылаах киһи буолла. Буруйунан аньыытын хараҥа сыанатын бэйэтэ да билэр. Баттаҕым кыргыллан, муннум тыырыллан, хаатыргаан барыам диир. Онон бу буор сири уйбат улуу буруйдаах протоколу оҥорон үрдүк сууттарга көрүллэргэ ыытабын. Бу протоколу суруйда нэһилиэк суруксута Бүлтэс Дьудьуора, Бүргэ Сүдүө. 1916 сайын от ыйа онус күнэ. Дьэ бэркэ оһоруллубут. Аа, илиигин баттыыбын. Мэ бэчэппин уур. Оо, дьэ хайааны Бүөчээн оҕонньор бу хаатыргаа барар буолбут атаарар буоллубут. Оҕоотунан бу баччалаҕын өрүттүүнү ыыппар ыытар хатаммата буолуо. Оо, дьэ тоҕо бэрдэй ити. Бордьоммут бырастыыларын Биһи туох да буруйа суох дьоммут. Өлбөт эрэ баҕаттан аан ийэ дойдутуттан арахсан баран эрэбит. Бүөчээн оҕонньору биэрбэппит. Бэйэ-бэйэ ону туох буоллуҥ? Туһааннаҥ дуо? Һэ? Күлүүбүт! Ура, ура, папа буоллубут! Ура! Оруолларга оонньоотулар Алаппый эмээххин Юлия Корнилова, Огдоочуйа эмээхсин Сайдара Торговкина, Ааныс Светлана Корнилова, Сэмэнчик Афанасий Александров, Дээдэ оҕонньор Степан Торговкин, Маайыс Дарья Александрова, Уйбаанчык Юлиан Тиктясов, Хабырынар хандьыдаат Федор, Федор Узоров, Бүргэс суруксут Алексей Михайлов, Бүөчээн оҕонньор Надежда Кугасова, Сэбирдэх Сэмэн Таяр Сильвестров, Хорохот Елизавета Захарова, улуус хорохото Леонид Егомин, мунньах дьоно, түөлбэ олохтоохторо, костюмер Татьяна Корнилова, Виктория Кузьмина, грим Татьяна Ефимова, Лидия Худаева, Юлия Кугасова, худуоһунньук-декоратор Лидия Худаева, Ольга Байшева, звукооператор Ольга Акимова, видеооператор Иннокентий Болгаров. Ыраахтааҕы ыйааҕа комедияны туруорда Юлия Афанасьевна Корнилова. Тыл бэриллэр сынньалаҥ киин директорыгар Лена Егоровна Даниловаҕа. Дьэрэ күндү биир дойдулаахтарбыт. Эһигини бүгүн Олоҥхо күнүнэн ааһан эрэннэн барыбытын саха омук буоларбыт быһыытынан ньиргиэрдээх ытыс тыаһынан бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Бу бүгүн саханы саха дэппит Платон Алексеевич Ойуунскай 130 сааһыгар аналлаах түөлбэлэр икки ардыларыгар ааһыахтаах театральнай постановкалар күрэхтэригэр кэлэн олоробут. Үс-түөрт нэдиэлэ ынараа өттүгэр биллэрии биллэриллибититтэн ыҥырыыбытын ылынан оонньообут Кустук түөлбэҕэ тэрийээччилэр ааттарыттан махталбытын тиэрдэбит. Уонна күрэх диэн күрэх, кыайыылаах син биир баар буолуохтаах. Онон бүгүҥҥү театральнай постановкалар күрэхтэрин бастакы миэстэлээх Кыайыылааҕа Кустук түөлбэҕэ 5 тыһыынчалаах сертификат туттарарга буолла. Хаамай эдэр оҕобутугар Юлиаҥҥа туттарыаххайын. Дьэ уонна грамота за успехи в творчестве награждается Афанасий Александров С дебютом на сцене в роли Семенчик комедии «Ыраахтааҕы ыйааҕа» в конкурсе постановок, посвященных 130-летию со дня рождения Платона Алексеевича Ойунского. Пусть аплодисменты становятся только громче. А творческий азарт и эта сцена, как место мощной театральной силы, вдохновляют вас на покорение новых вершин. Организаторы Центр досуга «Алгыс». Ханыгы ис хоһоонноох грамотаны туттарыахпытын баҕарабыт. Светлана Корниловаҕа Аанчык диэн наһаа үчүгэй бу постановкаҕа баар саҥалаах, иҥэлээх кыыска. Бу муннук же грамотаны туттарыахпытын баҕарабыт оҕустарын ылаары гыммыт дээдэ оҕонньорго Степан Торговкиҥҥа. Степаны көрдүбүт дьэ кылын араһа талонуйу сүөрэппит быһылаахчы. Онтон кып-кыракаан Маайыс кыыска Дария Александроваҕа. Олох көрбөтөх дьоннорбут сценаҕа тахсыбыттара наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй бары артыыстар эбит. Уонна кыракаан сымыйаччы да буолбатах Юлиан Тиктясовка Уйбаанчык. Юлиан сылтан сыл аҕайы, күнтэн күн аҕайы артыыстыыра талаана көстөн иһэр. Бат да үҥкүүлүүрүн ааһан өссө билигин театральный артист буолбут. Наһаа үчүгэйдик оруолун биэрбит Федор Узоров хабырынар хандьыдаат. Көрөрдүүн, истэрдиин, саҥалыын, иҥэлиин кирдик хандыдаат курдук. Наһаа үчүгэй. Урут суруксуттар өйдөөх били нуучалыы арыычча кыракыйдык саҥарар буолаллар эбитчи. Сахаларга наһаа биһиэ били өйдөөх баай киһибит суруйар киһибит суох. Онон оруолун наһаа үчүгэйдик биэрдэ Алексей Михайлов. Бүүргэп суруксут, саҥарара да ол курдук чэ. Мадьар акценнаах баҕайы. Наһаа үчүгэй, стразалаах кепкалаах ол. Абына-табына бытыктаах, Сэбирдэх Сэмэҥҥэ, Дайаар Силбиэстэрэпкэ эмиэ грамота туттарабын. Неувереннай баҕайы бу хабырынар хандьыдааппыт хорохоотугар Елизавета Захароваҕа. Кини увереннай баҕайы буоллар оҕонньорбутун олох кэтэҕин саҕатыттан тутан илдьэ бараҥаалыыбыт дии. Онтон били ыарыһах туу акаарыны уолун ыытыан баҕарбат. Огдооччу эмээхсиҥҥэ Сайнаарына Кентьевна Торговкинаҕа эмиэ биэриэххэй. Оннук аҥаарытын дэһэн хас биирдии ийэҕэ оҕото күндү буоллаҕа дии. Онтон бүдүрүйэ-бүдүрүйэ киирбит улууспут хорохоотугар дьоллоох нуомаһа аҕалбыт киһибитигэр Леонид Егомиҥҥа эмиэ грамота биэрэбит. Уонна буоллаҕынан махтал суругу туттарыахпын баҕарабын. Уважаемая Надежда Владимировна, выражаем слова искренней благодарности за талантливое выступление и высокое исполнительское мастерство. С вами каждый персонаж становится реальным, каждая сцена волшебной, а зрители пленниками вашего великолепного искусства. Ваши слова и эмоции вызывают безудержную радость, глубокую тоску, искренние улыбки и горькие слезы. Спасибо вам за то, что вы отдалились от повседневной рутины и вышли на сцену, чтобы подарить нам частичку своего таланта и волшебства. Мы глубокой признательностью принимаем вашу искреннюю игру и благодарим за то, что вы делаете нашу жизнь ярче и насыщеннее. Инник тыллардаах махтал сурукутун туттарарбытын көҥүллээх. Биир итинник махтал суругу туттарыахпытын баҕабыт. Уважаемая Юлия Афанасьевна, выражаем слова искренней благодарности за помощь и творческий вклад в проведение конкурса театральных постановок, посвященных 130-летию со дня рождения якутского писателя Платона Алексеевича Аюнского. Ваша преданность любимому делу, участие в творческой деятельности, пропагандирующей нравственность, духовность, здоровый образ жизни среди молодежи заслуживают искренние слова признательности, являются примером подражания. Спасибо вам за спектакль, который вы преподнесли нам. Ваши актерские таланты, владение сценой впечатляют и восхищают. Спасибо вам за то, что превратили каждую реплику в музыку, каждый жест в грацию, каждую эмоцию в настоящее искусство. Он бу, бу сыл наставник сыла буоларынан сибээстээн Юлия Афанасьевна махтал сурук туттарабыт уонна сертификат подарочный. Дьэ, уонна буллаҕынан Юлия Афанасьевналыын Сүбэлэһэн бараммыт хайабаҕар оонньууга эр киһи уонна дьахтар үчүгэйдик оонньоммутугар диэн илии тутуурдаах буолуохтаах диэн. Онон билигин эһиги миигин кытта сөбүлэһэргит буолуо. Бүгүҥҥү испиктээкилгэ ынырык үчүгэйдик оруолун биэрдэ Федор Озоров. Онон лучшая мужская роль диэн ааты иҥэрэбит, номинация туттарабыт Федор Озоровка. Саамай үчүгэй оруолу чобу баҕайы куоластаах, субу күлэ олорон кыыһырар, кыыһыра олорон күлэр, ытыыр Ким буолу дии саныыгытый? Светлана Корнилова. Светлана Корнилова бүгүҥҥү спектакль саамай үчүгэй дьахтар оруола диэнэ. Уонна бу театральнай труппаҕа Алгыс культура киинин аатыттан торт бэлэхтиибит. Бүгүн биһиэхэ Дамбарайга Кыыллаах нэһилиэгин олохтоохторугар биир умнуллубат кэрэ түгэн буолан ааста. Кэлбиккитигэр, кэлэн сынньаммыккытыгар барыгытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Аны көрсүөххэ диэри диибит.